Ndikukalowa kumphanga, kulowa kuthanotu. Munalowapo kumphanga amwe? Magesi kumphanga uku, makanoni awo, phangatu imene kuthano. Munalowapo kuthano kumene kubigi tulukako tu basi kakang'ono kenakake kamene mdala apafuna basi ulendo kayikwera train fota, kayikwera train. Makonda kuphwanya malamulo tondelero. Ndaona kuti ndidusire yake nene, komanso anthu palibe apa. Kapo apa ndikuti ndikuyenda kaye, ndidule wezi kaye. Ah, uyu wachitetezo uyu wamona amene podulira matikiti pati atsekatu, ekuti lero kuti ikwera ulere. Pali ndekhatu pamalopa ona amwene, ndi pamaopsatu pali ndekha, mbava zimangobwera from nowhere kungokugwira baba mabasi. Mwa Mulungu ndipe timadalira ife, titana amwene? Anatilengera kuti tizaphedwa, sitingathawe yayi. Tithawe tizipita kuti? Kaya tizafa nomo bwinobwino, kaya mwina mwake, Allah knows best. Tili pamenepo kumene ndi kwathu, pakwathu paine ndipati kungoona chikwangwani chimene chocho basi mukuza ndimene ndimakhala ine, ndikuti Cape Town yake imene kungofika pamene olo kungoyitana Yusufu Isa, kungoti Mayusufu alipo ambiri, kungoti Yusufu Isa, eh? Kuyika ain, Munena kuti Yusufu Isa, iyi mongoona ndayakha ndakubwera. Oh. Kapena mukundiziwa ndi ndani, Kapito kapena Abdurashid, lili lonselo mukayitana ineyo ndikhoza kuyitanani, kundiyitana ineyo kukumvani pamene papa, kungoyimba pamene papa basi ndikuti mwandipeza. Ndimakhala pati? Cha pamene pa ala akubwera tsopano andala ndi amene kutu akufika mtala amenewa kuti takwere tizivaya basi. Andala amene kutulukira, machedwatu bwanji kweneko? Andala amene yayi, tatijambule train. Yusufu, Yusufu, iwe Yusufu, train tati ndi imene yoyo, imene ichi chimene 05 man ethelon ichi chimene kufika anthu ena akuchokera ku zikondwerero, ndipena mmakhala mbava muti ndapapa afunika ndikwera apa chimene chochotu. Ngaye pena pake kayi tikhale pena pake malabo amene anthu atuluka machione fetakwera lero. Lero sindizijambula nkhope lero. Lero sitikuyika nkhope basi, anthu akuva ife tikupi wakunchi iya tazijambule nkhope kuti ah, lero iyayi, lero lokha mayasi. Anthu amene akuchokera mzisangalalo ena ati 1 January chani kaya kati kaya 25 kaya 2025, ah, chani ndama kuchokera ku zisangalalo zawo zimene zoziwa. Okay, yeah. Ife ndi life yafe chimozimozi, lero ndi zulu timapanga behave chimozimozi kuti timasintha ya. Yesterday some people, they were wishing me. Happy New Year, but me no apply for that. So hear me out. Let me say this. Me not celebrate New Year. Me not celebrate happy birthday parties. Me not celebrate Mother's Days. Me not celebrate a lot of things that me not believe on that. So some people, they were wishing me Happy New Year, but me no answer for them. Sorry for that. Me no celebrate that celebrations. Sorry. Yeah. Yeah, basi tikunena choncho kuti anthu ambiri zulu 1 January amatifunira zabwino zokhuzana Christmas, zokhuzana no New Year, yeah, New Year. Ndi mafuna ndikuwuzeni kuti ineyo New Year simbali yanga, kaya birthday party simbali yanga, zikondwerero simbali kwambiri mbali yanga eti. Nde pepano kwambiri, anthu ena anandisendera mameseji koma sindinayankhe. Sikuti kuzifila kapena chani. Meseji ina iliyonse foni mwa ine ikabwera ndimayiyankha ngati yoyenera kuyiyankha. Eya, ngati ili pawapu mwakuti ndi pawapu anabweza mameseji, "Happy New Year," mwakuti mwakuti Happy New Year ine simandikhuza. Birthday party, zikondwerero zokuti ineyo sindipanga believe basi, sindipanga involved basi, simandikhuza basi. Yetu ndiye pepana amene sindinakuyankheni ya pepani kwambiri. Ife zimenezo ayi.